Pan ddoth y lockdown, yn amlwg doeddwn ni methu wneud yn gwaith arferol, sef mynd allan at plant a phobl ifanc a gwneud gweithgaredde efo nhw. Ond i lle digaloni, nathon ni feddwl am plan B yn reit sydyn a meddwl wneud sesiynau ar-lein. Tro cyntaf yn gwneud rhywbeth fel hyn oedd gwneud y prosiect Y Sgwrs, lle ydyn ni'n trafod pynciau aeddfed, ella pynciau chydig bach yn tabw, i ddangos bod ni yn fudiad pobl ifanc yn lle just plant felly. Oedd e'n neis gallu cyfathrebu trwy gyfnod o'r iaith Gymraeg a gallu cymdeithasu a dysgu hefyd cwbl o sesiynau gwahanol am bynciau gwahanol amrywiol. A wedyn, fyddwch chi dewis wedyn i droi lan i pob yn sesiwn sydd yn apelgar i chi. So, oedd e'n gret gallu neud rhywbeth gwahanol i eistedd yn tŷ trwy'r dydd a gallu cyfathrebu gyda pobl eraill a dod i nabod pobl eraill drwy drafod rhywbeth sydd yn meddwl rhywbeth i chi neu chi'n ymddiddori ynddo. Fi'n meddwl bod yma un o agweddau gorau yr Urdd. Maen nhw'n ymestyn reit ar draws Cymru gyfan yn dod yn ei gyd at ein gilydd yn rhoi cyfleoedd i ni ddod i nabod ein gilydd, dysgu am diwylliannau gwahanol o fewn un gwlad bach, ond eto mae pawb mor wahanol.